Apa nggih? Berarti dari tenaga kira-kira saya bermanfaat kanggo wong liya berapa persen? Kira-kira dari sedina waktune jenengan 24 jam kuwi dari tenagamu iki sing manfaat kanggo wong liya apa pira? Berapa waktu? Sak jam, 2 jam apa setengah dina? Woi sehari jenengan setengah hari bantu wong liya sing setengah hari kanggo pribadi ngono ya. Apik, jos. Ini caranya orang introspeksi itu begitu Pak. Jadi ben bayangin lah, kalau begitu yang paling mudah dan ada jalan potensi itu bisa bermanfaat dari diri kita buat orang lain adalah ilmu. Adalah ilmu. Sebenarnya ilmu iso dadi amal jere sederhana ngene. Wis sing sepuh-sepuh ngapunten. Sing sampean saiki wis calon-calon ibu atau wis kadung dadi ibu-ibu wis kadung tuwek, sampai nek duwe anak sok sing bujang-bujang secara keluarga iki sok nek duwe anak surat Fatihah wulangen dhewe. Syukur bisa ngajar lebih dari itu. Kowe nek duwe anakmu wulang surat Al-Fatihah, Al-Qur'an ajaran dhewe. Surat Al-Fatihah wulangen dhewe anakmu. Sekalipun jenengan ngajari anak bacaane ra patek bener. Alhamdulillahirabbil alamin. Hal yang mulang. Walaupun ngalamin ulangan dewe. Walaupun rapate bener. Engko ben bener dititipne karo guru ngaji. Sekalipun jenengan a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ulangan dewe. Walaupun nganggo a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Jenengan kan yang ngono to. Ngucapne ro apa-apa kira-kira sing ra cocok kan nauzubillah. Ngono ya. Remangsane kan ya bener. Sekedar ngucapne istighfar wae ora astaghfirullahal azim tapi astaghfirullahal azim. Ngono ki pede remangsane bener. Kanggo wong sing gak pernah ngaji, ya nganggepe bener. Tapi orang yang pernah ngaji tajud iki maca istighfar cangkeme gak bener ngono. Orang ngucapne astaghfirullahal azim tapi malah ngono ke pede. Wis dadi MC ngucapne depan habis susunan pertama kan mari kita sama-sama buka dengan bacaan basmalah. Mari kita lanjutkan susunan kedua adalah bacaan Quran. Begitu yang qori selesai satu nanti dia seperti kok sadaqallahul azim ini MC rata-rata. Nggih napa nggih? Ngono ki wis pede karo sing ngrungokne tambah ra ngerti, sing MC ya ora ngerti remangsane bener padahal kalimat sadaqallahul azim kuwi salah ucap wong ra pernah ngaji. Sering krungu? Hayo bendina ning ndi-ndi. Padahal sing bener sadaqallahul azim. Maha benar Allah dengan segala firman, mudah-mudahan yang membaca dan kita yang membenarkan mendapatkan pahala biasa itu MC. Ngono ki wis Pak Ani dadi FC mulih entuk amplop. Modal sadaqallahul azim. Le bareng ngono ilmu di situ. Mulai dibarengi ilmu. Mulai ini kula saya konsentrasi di keilmuan itu sini. Nah ini tak lanjut nih. Nanti jenengan nanti mireng. Ini ilmu ya. Ilmu tenanan. Jenengan nanti mireng. Enek hadise kan. Saya tadi kebetulan pas ngaji Bukhari ngaji bab iki. Saya tak sampaikan di sini ben yo ngulang ngutolaah ulang. Jenengan nanti mireng hadis Kanjeng Nabi, dawuh Kanjeng Nabi balighu ani walau pernah krungu ya. Kali ani walau ayat. Sampaikan dariku walaupun cuma satu ayat. Kayaknya gampang ya. Gampang betul. Wah gampang itu. Balighu anni walau ayat. Sampaikan dariku walaupun cuma satu ayat. Tapi redaksi ini, hadis ini nek jenengan tidak tahu asbabul wurudnya, saya jamin jenengan memahami hadis ini keliru. Nek Quran memahami Quran kudu ngerti asbabun nuzul. Tanpa tahu sebab turunnya ayat, mustahil kita bisa benar memahami Al-Quran.
Ngaten. Tapi nek hadis kudu ngerti asbabur wurud. Wong rata-rata memahami balighu ani walau ayat, sampaikan dariku walaupun cuma satu ayat, dia pahami walaupun cuma kur iso ayat, ya sampaikan, dakwahkan. Ini kan begitu kacaunya. Kalau memahami hadis ini dipahami seperti itu. Lah iya, nek satu ayat tadi benar, shadaqallahul azim, insya Allah muridnya yang diajarkan juga menjadi shadaqallahul azim. Kalau jenengan mengajarkan shadaqallahul azim, maka muridmu ya jadi shadaqallahul azim. Kalau jenengan ngajari murid a'udzubillahi minasyaitonir rajim, maka muridmu juga akan menjadi a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kalau jenengan mengajarkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim, maka muridmu akan menjadi a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Padahal kalau ayat hadis ini dipahami, itu maksudnya orang ngono, ora kok iso satu ayat kemudian didakwahkan, disampaikan. Apa pertanggungan jawabannya? Kalau kemudian satu ayat jenengan iso ayat tok lho, lalu kemudian didakwakan, nek dakwah cara sapa? Salah. Terus piye? Wis iso ayat tok salah. Ini jadi gimana coba? Maka kalau lihat asbabul wurud ini, jadi nanti mireng Quran niku jumlahe pirang surat. Al-Quran itu, Al-Quran jumlahe berapa surat? Al-Quran sing iso jawab tak wene duit iki. Wah orang gowo iki. Al-Quran jumlahe berapa surat? 114. 114. Berapa juz? 30 juz. Berapa ayat? 6.660. Dari 30 juz 114 surat 6.666 ayat. Yang turun paling terakhir surat apa, ayat apa? Es mentok. Al-Maidah ayat piro? Buka Google. Buka Google. Quran surat Maidah ayat berapa? Buka coba. Quran Al-Maidah surat. Buka gak apa-apa saiki boleh. Bisa dia tak tarik kok. Bukan. Al-Quran yang turun ayat terakhir. Bukan, HP-mu lu bukan. Al-Quran ayat terakhir turun apa? Surat Al-Maidah ayat. Bukan HP-mu lu nang. HP muni oni Google HP. Al-Quran surat turun ting metu. Bukan. Takon AI. Oke. Ayo. Wis ketemu dereng? Ketemu surat Al-Maidah ayat berapa? Ayat 3. Bunyinya gimana? Wis bayane mic ben iso muni. Ane mic to. Ane mic ben iso muni lho. Boconen. Tak ulang carane ngaji. Tak ulang cara ngaji. Ini salah ini. Wes baca. Ini momentum pentingnya acara lah itu mulai. Quran dari 30 juz 114 surat 6.666 ayat terakhir sing mudhun surat Maidah ayat 3. Bunyinya gimana coba? Ngaji kuwi engko. Ayo muni yo. Wis kleru ra apa-apa, cen ora pate iso ya. Wis ayo dangune kalau mik. Wis a'udzubillahi minasyaitonir rajim ngono. Ya Jal, monggo. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Ya sak murotalan ae. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Al-yauma. Wis macet iki. Kita ini hadiah. Ambil tas bapak di jalan, ada tas nggak di mobil.
enek tas ana duwike kira nggawa duit tak ini dianggo nek sejauh tenan misal tak hargai ilmumu tadi, saya hargai betul. Kayaknya kalau 500.000 ada kayaknya. Iki mbah iki disangoni apa ora ya ngoten itu. Ngaji ya, ngaji teman. Sampeyan tuh ben seneng karo ilmu. Carane ngaji memahami itu ben aja salah memahami, kudu seneng dengan ilmu. Pun. Jadi Al-Qur'an berapa juz? 30 juz. 114 surat 6666 ayat. Quran terakhir surat Al-Maidah ayat 3 bunyinya al-yauma munio. Wes yang lain sing mani. Oh, datang buka to iki mau buka Qur'ane to. Bunyi PMmu metu. Sudah keluar belum? Bukaan HPmu. Apanya? Boleh. Nanti pertanyaannya bukan itu masalahnya. Bukan itu pertanyaannya. Mosok 1.000 buka Google. Nggak tak ini ya dia. Buat penting ilmu ya. Itu kan Quran surat terakhir. Enggak pertanyaan tak ini keterangan. Itu pertanyaan gini. Quran yang surat terakhirmu turunnya di mana? Ais entek iki tambah ra ngerti. Mudine di ngendi? Weneng. Iki nih, kalau ayat ini ayat turunnya di Makkah, tapi setelah Kanjeng Nabi hijrah, maka disebut ayat Madaniyah sekalipun turunnya di Makkah, karena pasca Nabi hijrah. Kuwi ngaji ki nek gak ulumul Quran kelas 2 MA, kuwi ngaji karo santri kelas 2 MA tak ajari. Tak ulangi ulumul Quran. Tawane dianggo. Tawane pertanyaan nanti terakhir. Pun. Jadi turun di Mekah. Ning ngendi ning Mekah turun? Turunnya di Mekahnya di mana? Wis ra ngerti. Tak ceritani. Ayat ini turun di Mekah di Arafah pas Nabi haji wada. Haji wada itu Nabi haji terakhir, berarti bulan apa? Kanjeng Nabi berarti iki lho bulan depan ini lho, bulan apa? Malam ini pas ya, pas malam ya. Malam ini berarti pas haji Kanjeng Nabi pas bulan apa? Dzulhijjah tepat tanggal 9 Dzulhijjah pas Kanjeng Nabi posisi di Arafah ayat ini turun. Ayat terakhir. Begitu turun terakhir, Kanjeng Nabi selesai haji, hampir di Mekah hampir 2 minggu, baru kemudian kembali ke Madinah. Perjalanan dari Mekah ke Madinah, Kanjeng Nabi tidak langsung sampai ke Madinah. Hampir 2 minggu perjalanan, karena setiap daerah Kanjeng Nabi itu biasa berhenti. Dan biar kendaraan terlibat kan unta. Sekarang kalau naik bis dari Mekah ke Madinah butuh waktu 6 jam, 7 jam tol. Saiki kemudian Kanjeng Nabi unta sebagian sing terjal mlaku berapa hari baru sampai di Madinah. Di Madinah kemudian sampai di Madinah sudah akhir bulan Dzulhijjah, selesai bulan Dzulhijjah bulan apa? Bulan Dzulhijjah bulan apa? Muharram, habis Muharram bulan Safar, habis Safar Rabiul Awal tanggal 12 Kanjeng Nabi wafat. Jadi Kanjeng Safar tanggal hari Rebu terakhir bulan Safar Kanjeng Nabi mulai sakit, kemudian 2 minggu kemudian tanggal 12 Rabiul Kanjeng Nabi wafat. Ini ayat terakhir. Lah, menjelang wafat Kanjeng Nabi, sepulangnya dari Mekah sudah tidak ada lagi wahyu turun. Maka ketika sudah tidak ada wahyu turun, Kanjeng Nabi ngendikan, balighu anni walau ayat. Sahabatku kabeh, umatku kabeh, Al-Quran ini sudah turun 30 juz sempurna, tidak ada satu kekurangan pun, maka sampaikan semuanya. Jangan ada yang terlewatkan walaupun cuma satu ayat. Beda enggak memahami yang dengan yang awal tadi? Beda jauh. Yang pertama orang yang tidak ngerti asbabul wurudnya,
Diafyami balighu ani walau ayat itu sampaikan dariku walaupun cuma satu ayat. Dia anggap bahwa nek walaupun cuma bisa satu ayat ya sampaikan, ya dakwahkan. Lah iya kalau cuma satu ayat tadi benar. Kalau sodaqallahul azim seperti tadi, kalau ngajarinya alhamdulillah robbil ngalamin mau gimana coba itu. Masalah gini, ada orang baca ning gonaku mbak orang baca surat itu ngimami bar Fatihah terus maca surat. Maca surat kan maca surat alakumutakatsur. Alakumutakatsur. Cah santri kan ngerti tajwide ta makhote. Dia ora tek ngerti tapi apa? Alakumutakatsur. Hatta jurtu makobir. Ngono iki. Pehan. Ngono iki dadi imam. Wis pedene pol di masjid iki. Seremangsane wis bener. Nah ini begitu kacaunya kan kalau dibarengi ilmu. Nah penting itu. Mulai dibarengi ilmu. Maka memahami balighu ani walau ayat butuh berapa ilmu tadi? Harus tahu asbabul wurud, tahu sebab kondisinya bagaimana. Oh ternyata yang dimaksud sampaikan dariku walaupun cuma satu ayat, setelah Al-Quran turun sempurna 30 juz, maka sampaikan semuanya. Jangan ada yang terlewat walaupun cuma satu ayat. Nah, dari sini kira-kira maka pemaknaan kita kan jauh lah. Begitu jauh. Yang pertama walaupun cuma iso siji sampaikan, begitu bahayanya kalau bisa satu kemudian didakwakan. Lah kalau satu nggak ada jaminan benar. Maka kalau begitu, dari potensi yang kita miliki yang bisa bermanfaat buat orang lain, apanya? Bondo rapate, tenaga yo. Awake dhewe lho duwe tenaga dihargai, wong kira-kira umur sepidak sik sing gelem gaji dhewe mboten, Pak. Umur 60 sik sing kerja bangunan isih regane mboten. Ala wis reneng. Ayo, nek ngandelne tenaga paling 50 kita ini wis kerja dhewe 50 kerja bangunan wis wotak-watuk tekone jam 8:30 mulai jam 3. Oh wis mulai klitak yang arep adzan wis klitak-kliting ndang leren. Awake wis ra kuat ngandeli fisik. Ngandeli harta kita terbatas berapa? Dari kita kerja, dari jenengan mampu kerja, taruh umur 20 tahun sampai jenengan keluarga, sampai nikah, sampai dua anak, dari harta yang jenengan hasilkan, berapa harta yang jenengan sediakan buat orang lain dari potensinya. Kalau begitu, yang ada potensi dari diri kita yang bisa bermanfaat atas adalah ilmu. Problemnya ilmu ini dewe sing bermanfaat buat orang lain endi. Nah, entek gitu gini. Nah, kalau begitu problemnya ilmu ini dewe yang iso kita manfaat buat orang lain. Ilmu apa? Ilmu gawe undi-undi wis sampean ajari urung? Halanya kalau ilmu buat lemper wis jenengan ajarkan ke orang lain, berarti ilmu ini jenengan manfaat. Ilmu jenengan gawe pecel lele wis sampean ajarkan kepada orang lain, baru ilmu itu akan potensi bermanfaat buat orang lain. Gimana? Saya nggak urung bicara tentang ilmu agama, ilmu urusan dunia, tata cara bertani nandur jagung sing apik yang benar menghasilkan, ilmu jenengan yang dibuat berapa? Berarti potensi dari diri kita yang bisa bermanfaat orang lain adalah ilmu. Mula nek jenengan kebetulan dititipi ilmu karo Gusti Allah, jok pelit sampekno. Jenengan ilmu disampaikan, ilmu tidak akan hilang. Mula sing urung kadung, sing rong kadung tuwek wis kadung kok wis umur swidak sedilok neh apa Pak? Sedilok neh apa Pak? Iya paham aku. Wis umur swidak wis 70 wis sedilok neh ya ya ngono lah sing nom-nom iki maka leh mung golek ilmu sing tenanan. Sebab potensi dari diri kita yang bisa bermanfaat buat orang lain adalah ilmu. Nek disangoni ilmu nih, syukur menguasai satu bidang keilmuan full. Qurannya, tajwidnya bagus, qiraatnya bagus, hadisnya bagus, fikihnya bagus. Syukur itu. Ilmu alatnya, nahwunya bagus, sorobnya bagus. Syukur menguasai itu. Berarti potensi adalah
ilmunya. Sing kadung belajar ngaji sekolah sak pol-polmu sak mampumu, jangan pernah berhenti untuk belajar sekalipun secara formal awakmu wis ora sekolah. Rata-rata wong wis ora sekolah terus mandek oleh ngaji, wis mandek oleh belajar. Lah ngene iki jenengan duwe modal. Ngene iki bar entuk kok kula to. Teko ngomahe sesuk ning pasar cerita karo tangga. Anu yu, aku mampu ngaji. Ngaji ngendi? Acara Harlah Robul Mustafa oleh ilmu. Sampeyan ceritakan ilmu itu kepada orang. Oh, dakwah kan ndak harus formal model kula ngene iki. Ngoten jenengan kan gak duwe media panggung. Ya lewat macam-macam saya lewat YouTube, lewat TikTok, lewat macam ini kuat-kuat seperti tadi itu. Gitu. Kuat-kuat ilmu kan sederhana, jangan mendakwahkan ilmu, jangan modal apa gawe apa namanya? Sing duwe aplikasi segala macam sekarang media dakwah jangan bisa manfaat. Modal kuat-kuat kecil ilmuwan kecil. Sederhana sekarang itu dakwah lebih mudah. Dulu harus butuh panggung dakwah. Hari ini begitu sederhana kita dakwah menjaga. Buat kita yang biasanya sing jenengan ibu-ibu nek golek kanca tangga ngrumpi, kuriku tok aja domai. Saiki berbagi ilmu karo kanca. Wah, aku mambengi ngaji, oleh ilmu sampai ceritane. Urung nglakoni misale minimal wis cerita. Bapak Ibu, takoni terus ya. Bu. Wong jenengan nate ndonga mboten? Nate ndonga mboten? Nate. Jak ndonga karo Gusti Allah. Awake dhewe nek ndonga kan ngangkat tangan ya. Wis ndonga sak isone. Wis mesti dikabulne napa urung karo Gusti Allah? Ya urung mesti. Tapi walaupun dongamu urung mesti dikabulne karo Gusti Allah, tapi doa itu sudah dicatat amal ibadah. Lha iki jenenge ilmu. Mula rajin ngilmu sampaikan ilmu. Aja wis ngaji bareng ngaji pancet wae. Wis gelem ngaji majelis taklim, sesuk kalau kumpul karo kanca ora nyeritakne ilmu yang didapat semalam, malah kur golek kanca ngrumpi. Golek kanca ge ngrasani. Ngene, kur ge pamer update status ngaji. Ngono ta iki. Ambek ngene padha ngaji ngene. Saya ya seneng aku ndeleng wong ngene ya apik. Makanya kula nek habis ngaji dari mana rata-rata kok diajak foto ibu-ibu jadi Pak Yai ngapunten foto-foto rene. Asile iki kok ora arep pamer. Ngameni poco karo aku ya masyaallah. Nggih, ilmu ya. Ilmu. Berarti kalau begitu apa? Yang paling potensi bermanfaat dari diri kita adalah ilmu. Mula nek duwe ilmu setitik oke dibagi diamalke. Kenapa kalau pesen ngeten? Nyapa kok jenengan kula pesen jenengan nek duwe anak mulangen surat Al-Fatihah dhewe. Sekalipun urung bener lah. Lek bener ben titipne karo guru ngaji, Pak Ustate titipne musala, syukur di pondokne men ditata Qur'ane. Segini surat Al-Fatihah itu satu surat yang wajib dibaca ketika melaksanakan sholat. La sholata lam yakro bi fatihatil kitab. Ora sah sholate wong sing sholat ora maca surat Al-Fatihah. Berarti begitu jenengan ngajarne surat Al-Fatihah karo anakmu, terus yang anakmu dipraktekne digawe sholat, berarti ilmune jenengan sing jenengan ajarne ke anak kuwi jenenge jariyah ilmu yang khairun nasadi, yang bermanfaat buat orang lain. Kok engko karo anakmu diwulangne karo anake dhewe, syukur anake wong liya jenengan wis nongkrong ning alam kubur isih oleh balesan ganjaran. Itu potensi. Mula ajarin dhewe anakmu diulang surah Al-Fatihah, ajarin dhewe. Terakhir, tak wene suwuk purun mboten? Purun. Jangan tak paringi suwuk purun mboten? Suwuk niki salah mandi tenan. Wis tak tirakati, jenengan rasa tirakat. Wis tak tirakati, wis tak riyadhoi,
mau mandi jeduk niki jan cukup sederhana men enteng men mudah ya cedak musola iki wis digawe wis apik kaya ngene sing seputaran kene nek swara adzan zuhur ya sedang mangkat jamaah nek swara adzan ngasar kalau kebetulan sedang ning omah ya enteng mangkat ning masjid nek kalau kebetulan waktu maghrib ning omah ya enteng berangkat di masjid untuk berangkatnya musola sholat jamaah tawene suwuk jenengan tirokne iki suwuk iki ora kena diucapne 2 kali cukup diucap misan nek diucapne pindho ora mandi bismillahirrahmanirrahim jenengan tirokne bismillahirrahmanirrahim abote kaya ngopo kowe tirono sampeyan kowe abote kaya ngopo nek biasa dadi enteng kaya ngopo nek ora biasa dadi abot apal nggih wis apal mandi berarti sing seneng apal pernah tak wene suwuk iki ya oh seneng besok saya ngaji hari Jumat saya ngaji di Sidoarjo hari Jumat di mana itu Sekampung Udik Lampung Timur sana hari Jumat siang ngaji siang aja ngaten kowe teko kono nek Bu tak wene suwuk nek teko kono nggih penting nggih abote kaya ngopo nek biasa dadi enteng kaya ngopo nek ora biasa dadi abot iki nglakoni rutinan 10 tahun iki abot apa enteng abot kanggone sapa sing ora biasa nek biasa dadi enteng jeneng teko ning majelis taklim ini abot apa enteng abote pol kanggone sapa sing ra biasa nek biasa enteng salat jamaah ning musala abot apa enteng abot kanggone sapa sing ra biasa wis tak wene ilmu Bapak Ibu modal ngene jenengan iki nyang masjid iki musala modale loro jenengan bapak-bapak iki ngene kira-kira wong kene nek swara adzan maghrib kupinge krungu mboten mangkat apa ora ora ngopo abot ora biasa wis tak wene suwuk jenengan Mbak Kaum sing mangku cedhak omahe cedhak musolahe ya omahe cedhak masjid nek swara adzan ini jenengan jamaah ning musala masjid kan ora butuh nunggu gelare jenengan dadi ustad dadi kiai dadi tokoh agama terus nembe etok-etok kaya wong apik to betul kaya rajin kan ndak ini hanya butuh modal ilmu biji butuh biasa ana swara adzan mangkat hanya butuh biasa mawon ora butuh modal apa-apa wis to omah cedhak masjid omah cedhak musala nek ora biasa abot problemnya kita ini orang Ahlus Sunnah wal Jamaah sing ngaku tukang yasinan tukang tahlilan wis gelem yasinan gelem tahlilan solawatan yo gelem jak salat jamaah ning masjid musala angele pol ya Pak ya ngaku wae oncet ngono ya ini penting ya ini penting mutasane berarti modalnya apa hanya butuh modal biasa iki sing nomor loro dusuwuk iki sembur mau suwuk sing sembur ngeten modali ben iso nglakoni jamaahane masjid iki jamaahane musala modale kur loro siji modal iman nomor loro modal niat ana iman krungu swara adzan tapi ora niat gak bakal mangkat sikil iki arep mlaku walah nyang masjid ku angel pol mulai ibu-ibu aku nitip pesen bojomu sing urung gelem salat jamaah ning masjid jenengan saiki kan wis duwe profesi nganterne anak nganterne putu sekolah ya ning TK ning SD ngene tak tambahi profesi nek wektu adzan maghrib bojomu tumpakno montor terno ning masjid sanggup mboten hai tak tambahi profesi hai iki wong-wong lanang iki wis sing ora gelem mangkat ya Bu ya terne arep maghrib kok bar ngisak sampean parani wis rasa parani tumpakno motor setar ngene munggah Pak munggah terne gletakne iki ngene ngono
Cocok mboten? Bojomu lho turu ana swara adzan pacep turu yasinan gelem tahlilan gelem nelung dina gelem mitung dina ya gelem genduren ya gelem slametan ya gelem salat jamaah emoh walik jenengane ngoten. Lah ini problem kita dan ini harus kita selesaikan, Pak. Tukang yasinan, tukang tahlilan itu problem kelemahannya di situ. Maka ini harus kita dandani bersama. Jangan sampai menjadi cemukan orang. Wong ngamal ibadah. Yasinan tahlilan ora wajib, sing wajib salate. Malah salate ditinggalne. Sing lucu, wis bengi gelem yasinan, tapi sesuk Jumatan ra mangkat kan kopla, Pak. Kayak ngono ki wong sida dadi asli isih akeh. Sing model-model ini lho. Lah ini kan butuh kita ajak-ajak bareng-bareng, Pak. Ayo lah carane piye? Biasakan mawon. Semete wis wane ra iso ya manggon ning mburi rubuh-rubuh. Kumpul selawatan, mulai pelan-pelan dikasih ilmu ben enek ilmune. Jadi ngaji itu fase, Qur'ane fase. Jadi jelas yang gremeng ra jelas maca apa ibu idgham iqab ifaknya gimana nanti. Batil. Pun serasa kakek nggih. Insyaallah mudah-mudahan barokah. Terakhir kalau tak nyempet nih moco kitab Ta'limul Muta'alim saya tak bagi pas ngaji tak sempet nih la buddha li talibil ilmi minal himmati al aliyati jangan buka di Ta'limul Muta'alim halaman terlalu kalau kitab Ta'lim ini sampai bores ini sampai bolong-bolong ini sampai tak waca bendino saya itu punya 7 kalau nggak salah kitab Ta'lim ini tak waca sampai blukutuk ini sampai bendino tak bukai tiap hari selain pagi tiap pagi saya ngaji mutolaah sama anak itu la buddha li talibil ilmi bil himmati al aliyati wong golek ilmu syaratnya sukses sampai kudu duwe cita-cita yang tinggi dalam hal penguasaan ilmu. Ojo mandek begitu sampean wis lulus sekolah remangsamu wis ora kemudian lehmu belajar selesai. Belajar tetaplah ngaji. Saya yang setua ini tetap ngaji, tetap mutolaah. Nonton, wis setua ini, wis corong kula ngomong kan wis rada sombong titik wis pantes ya. Umpama sombong walaupun sombong ora oleh. Tapi kan umpama nyombong ini kan ya wis pantes ngono. Lah sampe ni khatam sahih Bukhari ora, khatam sahih Muslim ora, ngono wis jalalen ra nate ngaji. Ngono sombong wis pede dadi ustaz kan kacau. Ayo seneng ngaji. Dadi ilmune ben nambah. Lah sing wis duwe modal jenengan kan modal krungu tok ya ta. Ora modal kitab-kitabe kan danjen modal kok ora duwe. Umum duwe arep tuku kitab ya bingung maca ya ora iso. Wong kitab gundul enggak ono kate wong roh tulisane dikira semut jejer ta ya ngono malan iki semut kok jejer ngono tok lah paling mboten besok bisa berbagi ilmu caranya bagaimana jangan sampaikan ilmu itu 1 2 karena itu potensi yang bermanfaat dari kita buat orang paham mboten kang kathah mudah-mudahan manfaat wal muwaffiq lil thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian nasihat yang telah disampaikan oleh guru kita Kiai Abdul Aziz, mudah-mudahan bisa diambil hikmahnya dan bisa diamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Aku mau janji tadi, sama ini pertanyaan satu dari materi yang saya sampaikan tadi 1.000. Woi. Mana iso? Nah iso. 1.000 ya saya rada angel. 1.000 gampang. Pun tadi sudah sampaikan ngacung ya langsung ngacung. Al-Quran surat Al-Maidah yang ayat 3 tadi turun tepatnya di mana tanggal berapa? Ngatek ya. Kadia. Wih, kadio.
bagi dua itu. Mas, mas. Kamu nih, mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kucilok. Gudang. Masih ada yang mau duitnya? Ngaji Ngaji yang benar. bener. Ngaji lagi. Nah, baik, demikianlah yang disampaikan oleh guru kita. Mudah-mudahan menjadikan hikmah, menjadikan manfaat, dan bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Dan mari kita tutup bersama-sama dengan ucapan lafaz hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Oleh karena itu mari kita dengarkan tausiah yang akan disampaikan oleh beliau, mudah-mudahan menjadikan penambahan berkah, dan apa yang beliau sampaikan akan menambah ilmu, menambahkan wawasan kita, sehingga kita akan bertambah taat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kepadanya waktu kami aturkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridailah wa lisyafaati Rasulillah wa ila hadratin nabiyina Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dzurriyyati wa atba'i ansari wa alil baitil kiram wa ila hadrati jamil anbiya wal mursalin jami' ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati jami' tabin qira'ah fatmatin sumai jami' aulida radhiyallahu anhum, khususan Sultani Aulia Siti Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jilani Qadr Sitaf Sufiyah Maulana Junil Baghdad Sunafur Ali silsilatihim summa ila jamil muassisin hadatul ulama wal hadratit masyayikh matur musi wa ajal mu'allif hadzal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa min jamil ma'asi wa la ilaha illallah wa la syarika lahu lahul mulku wa lahu ala kulli syai'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Allahu Akbar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Hadratul mukarramun, panjenenganipun Mbak Ahmad Subaryo, kula hormati Mbah Pono, sepuh bini sepuh, asatidah, Bapak Ibu sedaya hadir di acara majelis rutinan sekaligus harlah Rabbul Mustafa. Bapak Ibu rahimakumullah, pertama selamat nih. Selamat ini alhamdulillah wis berjalan 1 tahun. Saya dalam 1 tahun itu ini kayaknya beberapa kali hadir ya. Ekhone dikurangi Pak. Ekhone dikurangi. Saya beberapa kali hadir di majelis ini. Semoga tetap bisa istiqomah, bisa mewarnai majelis-majelis ilmu, majelis-majelis ta'lim, majelis-majelis sholawat. Saya itu kula niku ngapunten, saya tadi itu hampir lupa betul. Padahal Mbah Pono teng griya itu bulan apa ya? Bodo ya. Sampai Syawalan saya itu lupa betul. Habis Isya anak-anak deres Quran, saya sempat mutolaah sebentar. 15-20 menit lah mutolaah. Selesai anak-anak deres Quran, ngaji Sahih Bukhari sampai jam 9 kurang seperempat tadi itu. Lupa saya itu. Untung Kang Satria itu WA. Sempat saya udah ke atas itu, biasa mutolaah sebentar untuk persiapan kitab yang mau saya baca besok. Bapak Ibu rahimakumullah,
saya lebih tahadus benek mawon. Wasiat itu nek kon ngisi tausiah abot. Abot iki sing wasiat ya abot, sampean sing ngrungokne ya abot. Bab jenengan nek diwasiati kok wasiate ora dilakoni, sampean itu dosa. Namanya juga wasiat. Tausiah itu kan dari kalimat wasiat. Ya cuma bahasa sekarang kan kayaknya keren. Ya kan? Wong kon ngaji tausiah panjenenganipun kayaknya keren. Tapi aku gak cocok blas. Itu kenapa? Karena nggak ilmiah betul. Kula ini ulama, saya ini ahli hadis, saya ini ahli fikih. Ngaji kula nek bengi bakda ngisa Sahih Bukhari. Kalau siang tafsir Jalalain. Kalau pagi ngaji kula ini Ta'limul Muta'alim. Deres kula Ibnu Katsir. Ngoten apal Bulughul Maram. Khatam Sahih Bukhari, khatam Sahih Muslim, khatam Turmudi, khatam Nasai. Jadi santri awakmu sing santri sing ngaji kok duwe modal keilmuan, iki modalmu keren. Dadi sonata ngoten. Paling ora nek cara santri ya saapes-apese cah santri mondoki cara ilmu alat. Kuwi jurumiyah ya khatam, imriti ya Hatam Alfiah Ibnu Malik bolak-balik hafal. Kira-kira kowe modalmu kuwi keren. Mulai mondok mulai nyantri awakmu keren. Ilmune duwe, cakap ilmu duwe. Kontrol dari ilmu. Oh sederhana ya. Lebih pada nata keilmuan. Mula kula lebih tahadus benik mau. Membagi kenikmatan. Bagi kula cerita ngeten. Kebetulan saya tadi itu pas mutolaah ketemu satu redaksi kalimat. Kalimat itu saya paling senang. Untuk kalimat itu paling senang betul. Dan itu selalu saya ulang-ulang. Khairun nas anfa'uhum linas. Saya api-api wong sing manfaat kanggo wong liya. Kayane kalimat iki kan gampang diucapne. Mula iki mau ajarane wasiat. Yes. Cara disebut apik wis kalimat apik ae. Sing iso ngamalne alhamdulillah rata iso ya saentu-entuwe. Bapak Ibu, anak-anak semuanya itu. Potensi dari diri kita yang kira-kira iso manfaat buat orang lain apa nih? Toko awake dhewe lho, deleng potongane awake dhewe. Wis ora usah deleng sapa-sapa ya. Deleng potongane awake dhewe kula jenengan sami ini hadir. Kira-kira sing manfaat dari diri kita itu apa? Manfaat buat orang lain. Bab jelas kalimatnya itu. Kalimatnya saapi-api wong iki wong sing manfaat kanggo wong. Ya. Yan saapi-api wong iki wong sing manfaat kanggo wong liya. Cara bahasa agamane khairun nas anfa'uhum linas. Ya. Kira-kira teko awake dhewe, nah aku ibaratnya termasuk sampean-sampean iki sing manfaat buat orang lain apamu? Ayo. Wis kira-kira apamu? Sing bisa manfaat buat orang lain apamu? Apa, Pak? Modal ucapan tok iki. Oh, senyum. Modal nek ketemu ngono ta? Angger ketemu wong iki. Enggak ketemu ning pacan. Ngono ta? Apa? Kira-kira apa, Pak? Ayo ini pikir bareng-bareng, Pak. Ini penting, bab gini, Pak. Ini kenapa penting kalau ini? Karena ini majelis ilmu. Majelis ilmu itu ya konsentrasi kepada keilmuan. Keilmuan itu ya konsentrasi kepada kajian keilmuan akademik. Sehingga keilmuan itu bisa bertanggung jawabkan ning dunya ya ning akhirate. Sholawat iki ya wis apik. Woi majelis muji Kanjeng Nabi. Tapi ndak cukup hanya berhenti pada sholawat iki. Awakmu bermodal sholawat iki tok
gak kok bareng ilmu kowe sampean muspro. Betul Pak, seboco selawat saja ketika nggak dibarengi ilmu salah. Contoh saudaranya nggak usah jangan itu. Ada kalimat namanya mudhof idhof ilaih. Susunan kalimat idhofah. Kok didahului dengan ya nida, maka wajib dibaca nasab. Lah ngene nganggo ilmu. Tanpa nganggo ilmu sampean nggak ngerti. Ono kalimat susunan kalimat idhofah. Mudhof karo mudhof ilaih. Susunan kalimat idhofah itu dua kalimat yang atau lebih yang disusun menjadi satu dengan satu tujuan makna. Kok didahului dengan ya nida, maka wajib diwaca nasab. Kok waca rafa salah. Ketika dibaca rafa maknanya akan hilang. Contoh nih. Enek kalimat habibun satu. Kalimat kedua Allah disebut diucapkan dari habibullah. Berarti dua kalimat yang dirangkai menjadi satu dengan satu tujuan makna. Yang dimaksud habibullah itu siapa? Sing dimaksud sing sampean sebut habibullah itu siapa? Muhammad. Kalau didahului ya nida, maka enggak boleh diwaca habibullah. Menjadi ya habiballah. Itu ilmu jenenge. Kuwi jenenge nek ning baru ulum kelas jurumnya ya. Pun jurumnya nggih. Idhofah jurumnya seneng nggih. Wis seneng idhofah. Itu sederhana. Jadi susunan kalimat idhofah itu kalimat yang dua kalimat digandeng menjadi satu dengan satu tujuan makna. Kulai jenenge Abdul Aziz. Satu Abdun, dua Aziz. Kalau Abdun saja maka duweni makna hamba. Kalau Aziz toh berarti sifatnya Gusti Allah. Tidak boleh hanya orang kok dijenengi tanpa hak pakai asma Allah tanpa dilibatkan pada kehambaannya. Mula Abdul Aziz berarti kawulane Gusti Allah. Enek kalimat nurun. Kalimat nurun artinya apa? Artinya apa? Cahaya. Nurun artinya apa? Cahaya. Ada ainun digandeng dengan nurul aini. Ketika kalimat nurul aini digandeng menjadi dua kalimat digandeng menjadi satu, namanya susunan mudhof, susunan kalimat idhofah. Ketika didahului ya nida, ora kena sampai waca ya nurul aini. Ketika dibaca nur ya nurul aini, maka akan maknanya berubah salah jauh, kelewat jauh. Maka wajib diwaca nasab ya nurul aini. Bidang ya, wi ngaji. Dadi lehmu usaha ikhtiar ben-bengi selamat ini bareng ana ilmu. Ini bareng ilmu baru ketemu. Oh iya ya, ana. Gitu. Dadi oh berarti selama ini Pak salah Pak. Wis kadung seru banter kleru. Wis merem-merem lewat guru. Yo nurul ini salah. Ketemu anak kecil santri saya diguyu sampean. Nek ketemu aku kan tak dandani ya lah. Sesuk-sesuk main ojo salah. Ketemu santriku kan dandani kan rawani. Salah ngono lah. Ini penting ilmu ya. Jadi tak balik itu. Tak balik ini. Dah kalau begitu potensi yang bisa manfaat dari diri kita buat orang lain itu apa nih Dewi? Yang melekat dari kita. Yang potensi bisa bermanfaat orang apa nih? Bondo misalnya apa? Bondo, hartamu, berapa hartamu yang sudah dibelanjakan di jalan Allah? Potensinya sedikit ini. Potensi yang apa yang kita miliki dari harta, yang kita jenengan nyambut gawe mangkat esok mulai sore udan kudanan panas, kepanasan dikumpul tiap minggu gajian, dikumpul tiap bulan gajian jenengan kumpul nih, kemudian jenengan sedekahkan. Potensi dari sedekah jenengan yang bermanfaat itu berapa persen dari harta yang karo Gusti Allah dititipnya wae dhewe. Wis mulai ketok ya. Dari situ wis mulai ketok ya.
dari harta yang jenengan aset yang jenengan duweni kuwi yang bermanfaatkan mau bareng-bareng sepakat ya. Tadi awal-awal kan bareng-bareng sepakat. Sebaik-baik orang itu adalah orang yang bermanfaat buat orang lain. Kira-kira awake dhewe pengen dadi wong sing apik mboten? Kang, Cace pengen dadi wong sing apik mboten? Pengen to. Lah kalau pengen jadi orang baik, solusi jalannya kan tadi. Sak babai wong itu adalah orang yang bermanfaat buat orang lain. Yang bermanfaat orang lain potensi dari diri kita apa? Tak hitung dari bondo. Wes, taruh dari bondo, taruh berapa persen dari bondo ini sing dhewe. Awake dhewe kayaknya luwih akeh pelite ketimbang sedekah ya. Akhirnya ya, piro Mas? Dari potensi jenale nyambut gawe kacilik mbiyen sampai saiki tuwa le ngumpul ning bondo. Wis tuku motor, wis direwangi kredit, disedekane ikhlas mboten? Halah yo ora. Potensinya berapa persen dari? Minim lah minim, kalau dari situ minim. Karena awake dhewe kan ora patek potongan sugih ini ya. Rai-rai ini lho kan ora patek potongan kan ora patek potongan ahli sedekah gitu kan. Pun satu. Potensi dari tenaga yang kita miliki, yang bermanfaat buat orang lain. Berapa tenaga kita yang kita gunakan dari tangan kita, dari kaki kita yang kita gunakan yang sing bermanfaat kanggo wong liya lho. Rata-rata kalau jenengan kerja tenagamu fisik menyambut gawe kayaknya hasilnya kanggo awake dhewe kayaknya